Ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ. Ахыбра иҩналаанӡа ахәыҷқәа ршоура агәаҭареи рнапқәа антисептикқәа рықәҭәареи, ари ихымԥадатәиу ԥҟароуп ашколқәа зегьы рзы. Хымз рыла аҵарашықәс ҿыц хыркәшахон даҽа аамҭанык акәзар, аха иахьа уи иалагамҭоуп уҳәар ауеит. Сара сҩызцәа агәхьаазгеит, еиҭах сара исҭахын ашкол ахь сцарц даараӡа. Сара сшәира иҭоуп асалфеткақәа, иҭоуп, аӡы ҭоуп. Хәажәкыразы иадыркыз ашколқәа мызкы инацны цәыббрамзазы иаадыртит умҳәозар, иахьа уажәраанӡагьы аус руамызт идырыз амзызқәа ирыхҟьаны. Ҩаԥхьа ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟамларц аҭаацәа зыхиоуп арҵаҩцәа ацхыраара рыҭаны иахәҭоу аԥҟарақәа рықәныҟәара. Ҳазыԥшын иаҳҭахын. Аҩны ҳшоура шәаны ҳаауеит ашьыжь, иаҭахқәоу хәыҷы иаҳҭеит, зегь ҳамоуп. Влажный салфеткақәа, антисептикқәа зегь ҳамоуп. Ус ахәыҷы идыруама урҭ ихы шаирхәаша? Идыруеит, аҩны иаҳҳәоит, зегь рдыруеит. Ҳаклассгьы еилыргоуп, ицқьоуп, ҳашколгьы иаҭаху зегьы ҳамоуп. Ҳахәыҷқәа гәаҟит, ҳаргьы ҳгәаҟит ана аҩны ҳахьынӡатәаз, ари аурокқәа ҳарҵаҩцәа, даргьы ҳаргьы ҳаимадан, есқьынгьы имҩаԥаҳгон аурокқәа, аха уи алҵшәа иоуит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ҳара ҳхәыҷқәа ашкол иҭазароуп, ҳхәыҷқәа аҵара рҵароуп, ишаҳбац, ишаҳдыруа. Даараӡа ҳазыԥшын, избан акәзар, ахәыҷқәагьы, аамҭа шыҟоу жәбоит, аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит азыҳәан, ахәыҷқәа даргьы даара гәахәарыла ирыдыркылеит, избан акәзар, ашкол ҳазыԥшуижьҭеи иахьынӡаҳалшо, убри убранӡа ҳацныҟәалоит. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аурокқәа дыркьаҿит, уаанӡа еиԥш акәымкәа, сааҭки 20 минуҭи ирыгырхоуп. Цәыббра 1 ирзаҩызахеит иахьатәи амш Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа. Аҵара шықәс ҿыц иалагеит. Аха зҽызыԥсахыз рацәоуп, иаҳҳәап, акрыфарҭақәа аус руӡом, иара убасгьы 20-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ахьтәоу аклассқәа еихшоуп. Ҳара уажәы ҳаҟоуп аҩбатәи А акласс аҿы. Ари акласс аҿы аҵара рҵоит 34-ҩык аҵаҩцәа, еихшоуп ҩ-гәыԥкны, 17-ҩык актәи агәыԥ, 17-ҩык аҩбатәи агәыԥ. Зегьы ирымоуп дара рхатәы изхатәаша апарта аус ахьыруа, насгьы ишыжәбо еиԥш, зегьы аӡәаӡәала итәоуп дасу иара иҭыԥ аҿы. Арагьы ишаҳҳәаз еиԥш, итәоуп убыс, еихшаны аӡәармара аганахь, анаҩс ицо, лышьҭахь инеиуа арӷьара аганахь. Абас инеилаԥса-ааилаԥсаны. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩы Мадина Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷқәа ргәы ацԥыҳәо иааит аҵара. Ирзынамыгӡаз ашколтә программа ахьӡаразы илылшо зегьы аҟаҵара дазыхиоуп. Лара излалҳәо ала, карантин ыҟанаҵгьы аҵаҩцәеи лареи еимадан, зынӡа зегь рхашҭит уҳәар алшом. Иахьа аԥсуа аԥхьара ҳамоуп актәи аурок. Игәырӷьаҵәа ашәҟәқәа аадыртит, иаразнак ахәыҷқәа аҩны шәаԥхьозма сҳәан, ҳаԥхьон рҳәеит, иаразнак аԥхьара иалагеит, ргәы хыҭ-хыҭуа даргьы, акраҩшәар ҳәа ишәаны, иахьа абжьааԥны еиԥш акәымкәа, зегь рылақәа цырцыруа, исҳәарызеи ҳәа сҿаԥшуеит, сгәы иаанагоит, дареи сареи ишҳалшо ус еицаҳуп, акы бжьаҳажьып ҳәа саҟам. Ашкол аиҳабы Нона Дылԥҳа лажәақәа рыла, 700-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьтәоу актәи абжьаратә школ аҿы ԥшьы-сменак шьақәыргылоуп. Аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа зынӡа еиқәымшәо аурокқәа еиҿкаахоит, рыҩналарҭақәагьы хаз-хазуп. Ашкол аҩныҵҟа иҟоу амардуанқәагьы, убырҭгьы аиҵбыратәи аклассқәа арыӷьаратәи аган рзыԥҵәоуп, аиҳабыратәи аклассқәа аган ала ихалоит. 16 класс аҳшеит, 20-ҩык рхыԥхьаӡара ахьыҟоу гәыԥк иҳашьҭит актәи амшԥҵәахь, егьи агәыԥ аҩбатәи амшԥҵәахь. Ҳарзыԥшуп иахьазы 152-ҩык аҵаҩцәа. Аиаша азыҳәан, макьана сахьыԥшуа, рааира иаҳа иҵегьы иааиуаз џьаҳшьон, аха аҭаацәа, нас, ҳәарас иаҭахузеи, ашәарҭара иҟоугьы рбоит, ишәогьы дыҟоуп, ашкол ахь ҳанбацо ҳәа иԥшызгьы дыҟоуп, аха макьана азыҳәаны иахьа иҵегьы рааира ҳазыԥшын. Жәабран 15 рзы ашколқәа рахь ицеит аиҵбыратә классқәа, 20-ҩык инареиҳаны иахьҭоу ахәыҷқәа ршеит. Жәабран 22 рзы ашкол ахь ицоит аиҳабыратә классқәагьы. 56-ҩык арҵаҩцәа ахьыҟоу 22-ҩык ачымазара рхыргахьеит актәи абжьаратә школ аҿы. Иахьатәи аамҭазы ҩыџьа арҵаҩцәа ачымазара рыхьуеит. Ашкол аиҳабыра агәыӷра аадырԥшуеит акарантин ԥҟарақәа рықәныҟәараҿы адгылара рыҭар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еицәахарым ҳәа. Иахьа ашколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа гәарҭарц иаҭааит Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба, аҵара министр Инал Габлиа, ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, Аҟәа аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит ашколқәа рҿы ҳәа азгәеиҭеит аҵара министр Инал Габлиа. Ишазыхиоу гәаҳҭарц азы ҳаҭааит актәи, аҩбатәи, аԥшьбатәи, ажәабатәи ашколқәа ақалақь Аҟәа. Ирыгыз, ирыбзааз гәаҳҭеит, иаҳҳәап, уажәы џьара-џьара ашьыжьымҭарқәа рҿы иаҳбеит актәи ашкол аҿы шыҟамыз анапыӡәӡәарҭақәа рҿы антисептикқәа, уигьы асанитар ҳақьым дҳацын дахәаԥшит, дацклаԥшит, уигьы ҳара иашароуп. Ҳгәыӷуеит ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи адиректор аԥхьа днаргыланы иацныҟәоит ҳәа аԥҟарақәа иабжьаргаз абри аамҭазы. Иахьа иаатит иара убас ахәыҷбаҳчақәагьы, алашара уахьыҩнало асабрада антисептикқәа ықәгылоуп. 190-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу иахьа иааит 90-ҩык инареиҳаны. Аус ауеит акрыфарҭа. Ҩымчыбжьа аҩныҵҟа ахәыҷбаҳчақәа азыҟаҳҵон, аԥҟарақәа ирықәыршәаны аҵара усбарҭа иҳаднаҵаз зегь наҳагӡеит. Иахьа ҳа ҳхәыҷқәа рзыҳәангьы, ҳа ҳзыҳәангьы ныҳәоуп, избанзар, ԥшьымза аахыс ахәыҷбаҳча зымбацыз ахәыҷқәа мҩахыҵит. Ауадақәа аҳауа рыҩнаҳҵоит, иаҭаху аусмҩаԥгатәқәа зегьы-зегьы мҩаԥаҳгоит. Уи анаҩс ҳхәыҷқәа ааиуеит, урҭгьы ҵаҟа иҳадаҳкылоит адәаҿы, аҭаацәа ҩнаҳажьлар рзиндоуп иахьатәи амш азын. Хәыҷы-хәыҷла ахәыҷқәа зегьы-зегьы ҳадаҳкылоит, еижәыланы акәымкәа, аҭаацәагьы ирдыруеит ушьҭа адистанциа шыҟоу еилыркаауеит, ишыҟаҵатәу. Акрыфара аҽаԥсахит ҳәа сызшәаҳәаӡом, ахәыҷқәа акыр шырҿаҳҵац ирҿаҳҵоит, ашьҭаҵара ахәыҷқәа ршьапқәа еилаԥсаны ишьҭаҳҵоит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы маҷк аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалеит ҳәа аҳақьымцәа ишазгәарҭазгьы, ашәарҭара шыҟац иаанхоит. Агәҽанызаара, анапрыцқьара, асабрада ахаҵара, ахәыҷқәа ргәабзиара ацклаԥшра, арҭ зегь раԥхьа иргылатәу ԥҟарахеит, даҽазныкгьы аҵаратә процесс аанкыламхарц. Аицхыраареи аилибакаареи аныҟала, агәыӷра ыҟоуп ашколқәа рҵара шықәс ҿыц қәҿиарала инарыгӡап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.